Nyob zoo na, ntawm no kuj muaj ib kwv tij nkawd kuj siv sij hawm xeeb no na yom. Ib tug txiv twb yeem nyoo sib ib tug ces nkawd yuav los sib VS seb leej twg yuav heev tshaj leej twg na. Rau qhov tias heev ib yam nkaus thiab na, ces kuj tsis paub tias leej twg yuav swb leej twg ces tus tij los tsis kam nyoo tus kwv, ho tus kwv los tsis kam nyoo tus tij no na yom. Ces nkawd kuj hais tias zoo li no ces wb yuav tau los sib tawm tsam seb leej twg yuav yog tus yeej tiag na, rau qhov tias siv sij hawm xeeb ne yom, ces kuj yuav au seb leej twg yuav yog tus yeej ces thiaj li sib hwm na. Li ntawd na, saib seb tus kwv yog tus nraud na, Hmoob 21, tus tij yog tus nraud na. Huab tais, o ho, tsis raug, huab tais, o ho, tus kwv mas av tua ib teg mus lawm, huab tais, o ho, tus tij huam tawg kiag mus lawm na, o ho, tau tus kwv tsis nyoo swb tus tij los tua tsis dhau di na. Tus tij ces kab ncaws no mas tawm ntxhi xaj loj kawg thiab na. O ho, lub xyoo xya los lub xyoo dab tsi ne? Zoo nkauj kawg, kab tes lub xyoo peb tej ntawd xwb los. Tus tij qaij lias sab nram no tuaj lawm na yom. Saib tus kwv na, ho tus kwv los kiag pem no los lawm. Saib seb yuav tawm tsam qhov no li cas. Tus twg los yeej tsis nyoo swb li ces yuav tau los sib tua kiag tib ko, o huab tais, o ho av tua xwb. Tus tij so, huab tais, o ho, tua tsis laiv sas. Huab tais, o av tua xwb, o ho, tau vam ze ze no ces twg tsis keej tiag tiag ces peb tsis tau huam na. Huab tais, o ho, tus kwv no ntxim, ho ho, haib tiag tiag na tus kwv na. Tos tias nws tsis nyoo swb nws tus tij laug los yeej heev kawg thiab na. O, cas lawv online heev cov tuaj li. Saib tus tij laug so, yuav tsum tau zoo na. Thaum mab das mas peb cov kwv tij tuaj kem no ces xub nram ces yog tus kwv keej dua xwb na. Kuv los yeej ib yam thiab, tus kwv yeej keej tshaj kuv thiab tua na. Ces peb cov tij los yuav tsum tau txhob pab maj heev thiab na. Tus kwv no, xub tas no kuv paj theej zoo li kuj tuaj thiab na, tab sis nws yog tus tuag ua ntej xwb na. Tus kwv kem ob kill mus lawm as. Tseem ev lub xyoo hab, nkawd tuaj lub xyoo thiab sav. Tsis tag zog na kuv no na. Xyoo qhov, tsis yog kuv tsis tau update kuv tsis pom nkawd lab phom xwb los, los yog nkawd yeej tsis lab. O ho, sawv ntseeg ntseeg tus kwv xav tau tawg kiag mus lawm xwb. Tsis dau dig na tus kwv na, tos tias nws tsis nyoo swb na. Nws xav laj xiam 10 phav na, nws hais na, nws hais rau kuv tias nws xav laj xiam 10 phav rau kuv kom kuv pab tuaj ua khiv rau nkawd, pab tuaj saib nkawd thiab hais tias leej twg yuav yeej leej twg na, rau qhov nkawd yeej tsis sib nyoo hais tias kuv yuav swb koj, koj los koj yeej tsis nyoo tias koj yuav swb kuv thiab na. Tus kwv xav laj nqi peev loj mas ntawd na, qhov kom kuv tuaj xab thoob rau nkawd xwb na. Tij laug, huab tais, o, raug av tua xwb sav. Tus kwv no tsis li hot kawg na tus kwv no na. O, deev huam haib kawg, o, tab ne uas ceev tiag tiag na. O, tawm li koj ces yuav mag tua xwb los koj tus kwv. Tua sab lij kawg na kuv ntsia na. O, huab tais, o, ntshav nqi ib yam nkaus na. Ntshav, saib soj tus tij tseem nyob ntawm no tos. Tus kwv tawm los ces yuav ua kiag kaum huam tej txiaj sab. Saib rau tus kwv tawm los rau sab twg. Ua ho, tua zoo nkauj tiag tiag na tus kwv tua na. Ua ho, deeg huas zoo nkauj kawg tab sis nram no tsis raug li lawm. Tij laug so, tij laug. Huab tais, mag tus kwv, twb yuav mag tus kwv dav. Tus kwv mas ib huam na yog tsis tes xwb, tes ces tuag li ntag. Tus kwv tsis tshua ntshav los yog thiab na. Yog tshuav ces kuv xav tias tej zaum yeej pab na yom, tiam sis tej zaum tsis tshua xeev no tej zaum tus kwv yuav tsis muaj ua kaj na, rau qhov raug av tua ib chwv los yeej tuag na, ntshav tsawg heev na. Los saib rau lom zem kawg, khu no na kwv thiab tij laug na. Wb los wb yeej muaj kwv tiab tij tib si, wb los wb yeej kheev tua ntau zaus lawm. Tej thaum ib leeg kuj yeej, tej thaum ib leeg yeej ib lwm thiab xwb. Tsis paub seb nkawd tua tas thib no seb nkawd puas yuav muaj qhov tuaj keb mus li cas lawm na. Es uas zoo nkauj kawg os kwv tij no. Tsis tag zog na. Tus kwv mas ncaj qha xwb no, nram phem kawg nkaus. Huab tais, tij laug so, tij laug, tij laug, tij laug, huab tais, tsis raug deb zog lawm. Saib tus kwv so. Huab tais, tua zoo nkauj kawg twb tsis raug li. Tij laug so, tij laug. Huab tais los yus. Thiab tib npaum li no xwb mas. Huab tais, tsis raug li. Saib seb os, dai lawm. Sib ntsws xwb. Tij laug tawm sab tom no lawm sav. Huab tais, tsis raug, tus kwv so. Tus tij laug kuj tua ib teg na. Huab tais, tseem, zoo nkauj tiag tiag, tsis raug. Tij laug tab ua ntawd zog los na. Tij laug, tsis siv li xwb ho tij laug na. Tus kwv tawm zoo nkauj. Tua, tus kwv tij laug av huas ib teg twb yuav los tes na, yuav tes ces kuj taub hau tawg kawg ntawd lawm thiab. Saib os, pab maj kawg na. Av tua xwb. Saib saib tij laug nkag mus tsev zoo li cas. Tis hais los huab tais, av tua lawm xwb. Ib teg kwv tuag na, tus kwv, tus kwv tus muaj kaj tuag voos na. Av tua. Tsiv kawg, tsiv kawg na khub no na. Leej twg xav tua tso YouTube kom kuv mus pab thaij thiab los yeej tau na. Kuv mas kuv xav saib xwb os, kuv tua tsis laib ces yus mus saib lawv tua xwb ces yeej lom zem li yus lawm na. Tsis muaj ib rab phom pov tseg thiab. Tsis dog dig na, thiab kuv yuav muaj kam pawj kheej qham thiab na, kuv loo thaj npias hnub no mus txog rau hnub vas thib 12 lawm ces kuv yuav tua na. Kab tib kas ces kuj tsis nyuaj thiab yom, kab tib kas ces ib leeg no ces kuv xav thov kom nws tau li ob tug phub tiv tam rau kuv na, yog tias cov nws twb tiv tam ntawd ces nrhiav kom lawv ob tug phub tiv tam ho, yog tias cov tsis tau tiv tam li ces nws tiv tam thiab nrhiav ib leeg ntxiv nws xwb na yom. Ces peb rov qab los saib nkawd. Tsis tau. Au kom lawv ib huam na, huab tais, tua xwb. Tus kwv so. Dees zoo nkauj kawg tab sis tsis pom nyob ntawd li, lam tau lam dees xwb, tej thaum pom ncaj li raug huam xwb. Tom qab no lawm. Tus tij laug, tij laug tab na yuav zoo li qeeb zog tus kwv na, tus kwv mas ntshe ntxim li nws yuav qeeb. Zoo nkauj kawg. Ab, nyias dhia nyias xwb. Lom zem kawg, lom zem kawg. Zoo nkauj kawg tus no tua na. Ua tej, tua av tua ib tej. Tus kwv no av tua hnyav kawg tab sis tuag lawm. Leej twg los pab ncav na tus no na. Ua tej, Tseem muaj tsi no thiab. Tus kwv saum. Rau tua. Tij laug nyob qhov chaw tau kiag ntag zaum no na. Nyob twj ywm, tus kwv so tus kwv. Tij laug nyob no tos. Tij laug dai ib vos los. Tus kwv, kwv tuag voos lawm. Qha ntes 30 na zaum no na. Tab sis mas tij laug ces zoo li av tuav nkaus xwb tab sis tus kwv mas kuv saib kiag mas yeej li av huam na. Lawv hnav zoo nkauj kawg. Tseem so li las, so li las rau cov AC saib. Ncaj qha tuaj xwb na. Tej dab no mas tiv tsawv thiab, tua ces yeej tua ntsws ntau xwb na. Tus kwv ces tov zaub ib teg xwb. Tsis tua lawm, ho ko taw ib yam kuv thiab ntag. Tab sis tua zoo nkauj tshaj yus tua lawm. Tus kwv mas tua tua. Tus tij laug no mas tua sab kawg thiab na. Tus kwv twb tuag hauv, ntawm zog ces tuag kiag. Saib tus kwv tawm los sab twg. Ua teb, tua xwb. Tab sis tsis tau. Tawm plaws sab ntawm no teg teb, haib tiag tiag. Tsis dog dig na tus kwv na. Kwv tij tuaj kem ces sab nraim ces tus kwv yeej keej ntau xwb na. Yam kuv hais ntawd tus kwv ces yeej keej tshaj xwb na. Rau qhov tus kwv nws tua heev tshaj yus thiab na. Tsis paub seb nej zoo cas xwb, kuv ces tus kwv yeej tua heev tshaj na. Tseem tsis tau update tag, tseem pom tus kwv hnov ris kaim xwb. Thiab kuv muab tso qhov pom tseeb tseeb es nej tsis qhab tsawv na. Yog yus tsis tso qhov pom tseeb tseeb no ces zoo nkaus li yus saib tsis zoo nkauj li na. Kuv ces kuv nyiam tso qhov no nkaus xwb. Tsis tau. Koj li kuv xav yus muab tus tij laug av huam li cas. Tij laug nkaus pem ntsib sab lawm. Sawv li tus cuaj tag lug xwb. Pab maj ntsog lawm na lub no na. Mas tij laug av huam kiag pais lawm. Qhab ntes ces sib lawv liag xwb na. Damage, tus kwv lawv damage ntau ntau, tus kwv av huam dua lawm. Ua, tseem so li las, xav npim thaj. Tuaj sib ncaj qha ntag na. Nkawd ces yeej hais tias tuaj kiag sab nram no ces wb yuav tua kiag nram no. Ib teg xwb. Tsiv tas tas na, tus kwv no tua tau huam zoo nkauj kawg. Leej twg xav tua rau nws los kuj hais kuv mam li muab npawb rau. Tus kwv no mas kuv saib mas nws xim mus tsis dog dig na. Saib seb leej twg yuav nyoo leej twg na thib no na. Ncaj qha tuaj kiag sab tom ntug no ntag. Yeej hais kiag tias tuaj kiag sab tom no ces wb tua kiag qhov no ntag no. Tij laug tsis tuaj li cas, tuaj pem no, tuaj qeeb zog tus kwv. Ua teb tsis tau. Ua teb os. Yog deb heev li cas ne? Saib tus kwv tau. Kwv tua, tua, tsis tau ua, tua, li xav tau. Tij laug, ntaus no tau. Tawm plaws los ap huam kiag soj. Ap huam kiag soj. Tus kwv yuav deb zog los. Ap huam, ap huam. Tus kwv soj. Muab saum no ces tus tij laug los sab nrad ces tus kwv cia li khaws tua xwb na. Tsis tau. Ap tua. Tus tij laug muab ua kaj tuag ua tab sis tsis tuag thiab. Tus tij laug muab ua kaj dav tua ces tuag na. Ap huam, tib tsoom zog tsawg kiag sav cov ap huam ob tug tuag. Tsuav ua kiag kom yeej na yus thiaj li yog tus loj na. Rau qhov yus twb los txog los ntawd lias ces yuav tsum ua kom yus yog tus yeej ntag na. Tua tsuag tsuag, tua kiag kom yeej ntag na. Tus tij laug los thaj nyab nyas tsev kom lawv thiab na, lawv twb leb rau lawm na. Zoo ces lawv huam yuaj ces tag kiag xev ntag, ntag qhav ntag na. Ntag qhav yam tsis ntshai li ntag. Tua tsuag tsuag, qaib lias tuag nrho qhov ces tua kiag taub hau ntag. Leej twg los yeej xav tias kuv mas yuav tsum ua yeej ntag. Ob ho, a huam tsis tes, saib soj. Ntshav nqig me me xwb, zoo li thaub ob. Thaiv es vam tom qub qab xwb, hu tej, a tua, hnav kawg. Tua kiag tiag. Ua zoo na, tsis ua zoo ces ua kaj li no xwb na, yus tsis yeej li no ces tseem tso yus tus tij laug twb tso lawm yus thiab ces tsis ua kaj na. Hu tej, kam tua ob peb teg tiag. Hu tej, yus kam tua xwb. Saib tus kwv, tus kwv ntim muab ua kaj. Tsis yog tug voos, a tua tuag xwb, ntshav tag lawm. Ua zoo na, yus leb rau lawm. Txhob pub yus tus tij laug tshaj yus na, yus thiaj li yog tus yeej, thiaj li xoom qhov yus tuaj los thawv tua thiab na. Kwv tij ces tej thaum sib ceg ces heev tias ces los tua kees soj no xwb ntag. Tej thaum tuaj nkeeg ua hauj lwm ces tua kees, yog koj yeej ces koj mus so, ho kuv tsis yeej ces kuv mam li ua ntag, tej thaum muaj qhov li ntawd. Tej thaum ua hmo noj tej laj laj ua ces tua kees leej twg swb ces leej twg mus ua xwb na. Saib os, saib na, saib tus kwv yuav puas yeej na, nws twb leb rau lawm na. Ua zoo ces, ces tij laug caum lawv rau thauj ces kev nyob no na. Nyob ntawm no tos, tua tsis tiv. Kuv ntsia nws tua tsis tiv na twb ntawd. Ab huam os, ab huam os, ua zoo na, tsis ua zoo ces yeej tiag tiag na ho. Tij laug twb nce ua ntej lawm na. Tab niag vos heev tiag tiag. Tab phwj kom yus poob tawm lawm sab pem no. Ua tej tsis tiv ib tag no, tham tua ib leeg teg. Tsis tiv, tua heev kawg lawm. Saib tij laug soj, tawm sab tom no lawm. Nws ob no sab nraud no los tau kom tij laug nyob qab pom os. Seem thaiv vos no thiab ces tij laug yeej paub lawm. Ho tus kwv nws muab ua kaj tuag os. Tua tuag kiag lawm na. Tus kwv tau yeej kiag tij laug lawm na. Tsiv tiag tiag na, tsis dua li na tus kwv na. Txhob lam thuam. Kwv tij ces txhob lam ces tus kwv yeej keej dua yam kuv hais ntawd xwb. Xya kill damage peb phav, tus kwv no av huas. Kuv pom ces lwm tus thaib no xwb thiaj li av tua na los tsis yog ne. Li ntawd sib ntsib dua.